Biri bwe Esabari yo boncheri buna botambe kore tuna inche Ndemo Steven aigese taseni kia Ndizi ncheraki aboncheri banyarete gutumeka kisemi nenche besa babwate bagachinje biregeri babwate bikabo boncheri nako bigenderese chinchira awali wikelie ngeli yabo yakira lituko ngoche ya mase mokoru Mary Jerry mbate bibuna rikotevu buyapi Mary Jerry Baba Shop egotoka aigaime ya Acacia Plaza asobo gatagati wo mucyobo songo mbate byo mugano babuna bachagete ngikiliba bakora na nkayali banyarire goika twendamo bakomo eli na rero Mary Jerry na kirikotevu rikotevu Mary Jerry ne jinyaroka cyane ibere abuna seasonetu na nje ngaranga tigambaruke Mary Jerry asoko ngebisi biashara byane nazote biga Mary Jerry elitali abana baye atubeta chake biashara byaye kole ngo tebora amangi gole biashara ebyo esama lieta ye ningo na ngoru nsemo kielyo koru imotara chaiga mu cyogo songo biamono amalieta ne ngor ku Robin Obiero Obegi enkere Nyamira no nduete Nyamira ngaja ga Kisii County ko chake biashara ganda keni mete biashara na bibia kwa eteganga yogo chege somo cyosongo ndako yumwaka kinangi kiliya ko ireto kanganya ko Nyamira County wachega Kisii County Nyamira County ntwambete ko banga abantu atuwengerete Kisii County esengenjo yo obonge bororo na ebiashara okonyora mbia bigo kolia se Kisii County ko Nyamira County biashara bina birengerete nga tobichake ko bikora ekiagera chibese chire in Kisii County no beka chibese eseke wango frani okonyora abantu mbatagite gokore kwerende na okonyora nga abantu bachire naende chibese mbari gokombrene karo ngobagingere igona kiki na chakirete nga tingangende Kisii County naende chake biashara byekinyusi ndake sawali yogo cha Kisii County ndi onganyi to ga cha Kisii County mwakaki na jite Kisii County 2010 2010 na jite Kisii County lekelie katiba bagote bakatiba mpya usitikalini ya lengoro 2010 katiba mpya mwacho bale 2010 alanya tego chaiga sense ya Kisii iganda ke bone brengi bono byogo chaka Baba Shop esengencho ebiasara nebingi birakoreke imwe mu cyobo songo ankelia ko ireto ga chaka ebiasara bie Baba Shop kati ebiasara bire bingi biranyale gukorekana na yorode biashara bia Baba Shop igo bire cash birigento kelio munta goje den negento ogo korero munta andi mwakora na ali wono nganyora nga yera biraisi no wakane nyumba yo monyene wakana mwakora na abo wono twenteno bichagete ogo chaka bono boronge twenteno chagete ogo chaka boronge biashara ebye na chagete 2019 nali narigetie nyumba kanyore nyumba gekwagachwa kana nyore gekwagachwa ngasoime tukanyora na noyo rengeime ngamuburi nyumba nintagete nyumba kanyora cheisire koera agantebi etigarete ne yerenke lakini nego isana ngamutebi na bego ngisana kulingana ne ebiashara nkobeka na iga storo sana nseme ngawe ndo yale kwa liga yale kwagachwa na ende no maiga Acacia Plaza 2019 yagachire 2019 yagachire igoni mate wachire 2010 wachakire besa 2019 imiaka iri gatiga kyandangi kukwana goko miaka gati ande kabere na bwate biashara binde na ngodiri na mangana gwerende amangane chigari spare parts na ngodiri na biro ono ngaja ngatiga karanga yaya tiganso ya mangane gwerende otono ngi spare parts jila ngenderete koni lakini ono mostly bondo ekenaki ndigerete kego mkoyo renga ryo ebinge birai ona igo anda kini mate kwa iru wanyore nyomba iga umusani wakotebiri nenke kuri nyombere bosapi one sabali ko chinje nyombe mbakebe nyomba ye biasara na kiyalenge enyombe yalenge njabwate ga yalenge busa tibase njire konyona twalire tokati beka side tokarete carpenter karigererie gakora quotation yeje karibu 300,000 tukachake biashara hiyo tukakoreji materials tukarosia sayo for almost 3 months tokoros tukakora nalibo no nyombe yake tekoigorwa kero igorwa tukachake biashara hata leo tebe monte nyomba buni ya mbanyero che 300,000 ngiye kone nyombe yemerete 300,000 ngiye kibono eirete
twagura the machines tukagura ebirogo bya rego kosa 100 tukagura MDF tukagura eziring ya gypsum na machines injiro ega muna facial machines ndobwate foot and what foot machines ebintu mbira towel warmers nini sterilizer ebintu byonspi na bikwenda bukoreta 500,000 300 injiri chokoros woka lakini yoko ekero ko gore ebintu byonspi bikire singo kotebya ebikwera up to 500,000 erinde tokachaka kore biashara hiyo andake kwa isane geti wichulie capital yendo chake bone biashara borongo biashara hiyo biarweta se spare parts kuna kona renge bike kuna kobekande final divese jika banganchi agwera Wana buja pi omutinyo karengo mwako 2019 ono chagite biashara hiyo officially wonchi agito mutinyo star na dina chagite biashara hiyo na binda tebe na chagite odono to chagite na customers patarengi buyego lakini with time tukakora ngemitinyo ibere aba customers bakajaga komanya biashara tengo terso je so bene Esabari ya lingi yogo kina kwa biashara bya marriage rise ndio rero buna twa chiraiga mwanje muri yali tonye abantu nigo bayichire chikasume babwate boniga ere close to 3 years later mate bine Esabari uri anyara ko bananyora buna umuri uri sembe no muri bwe Esabari yo bonchireli buna botamba ko tunanche Ndemo Steven nabo tegere birangere biao wetera YouTube yaito Ndizi TV News Facebook kwa ndese page yaito oenda alio search Ndizi TV News like follow page yaito muri bionore live ime ya Facebook onyara ko tuwa birangere biao igoro Esabari ya Mary Jerry na kirio gwe somo steli bolo ratwale igoro ya biasara ibi ona ndake Mr. Robin Obiero ono yesere kwanyara ko bichaka ngwa bato manyobo ko gingera ose kwa iya bitirito karigyo monto ko ruisiko ogwato manyobe ndo manya guchaka no tinche tuko bichaka kera nimbwate bintu bindengo kora ona arigete abamura bakabichaka bamura barenge babere nenyaruke yemo abo babere barengo kora shaving nenyaruka ngo korere manikiwa na bedikiwa ote yanto manikiwa pedikiwa bimito kievi matali bange banaleta marieta no korosikwa korosia ebichara bya magoro manikiwa na pedikiwa nebe ebichara bya baswati bakora mbesho erinde barokana muzuri na bibi kasi angokora mwanje muri osibye byara human manikiwa ebyara bya magoro osibye byara byoko boko hata ibunere pedikiwa igo agachaka abantu batatu babere balensemo ya kinyozi noko yingera oyo mu arensemo yo gosibye byara gosibye okoboko buna tokoerero Esabari kaendana kiwona One gasi Esabari na baya enderete korwa 2019 umutinyo star baka buna bona ngote abayiga abantu ntobwate na inde ntokanitya mo erinde toba abantu baba bachenu ekero no nyino kero gutara kero kwanda kuchiabu kwanyora ngano norabete na inde biore ndera kona chake Robin umate biashara binde byonse ribego chaka bire binyia tali bintu binge ose bantu bonsi baramanya biashara bya chakire anjira cyo gwatumegete gukora advertisement use korali ne biashara bya chakira iga imeakesha plaza mekede buna Mary Jerry nya twirite ngaki tukalika chikadi yechinto bwate twaena ne chikadi all over town ngima na guti ogotari etogotari tukaena na chikadi yecho after twaena ne chikadi after one week 2 weeks iga nenda customer tukataka kwa nganjamenta andake mwaita abantu chofa limeteleke edo yochakiki yes sometimes ofango bachiro ronjora kingera vusa gose inta ogocha regular customer ba ko eri wadi mabate bintu bunebi tuakoreta boigo tukaena na twaena nete tiova bantu bagingere tubiya bakakoro massage naenda abandi bakorere tuno facial so dojinga tuakoreta bo Mwacho bali meto mwaka 2019 tolenge mwaka mworo lesenche ese omotinyo 12 mwaka oyu ebinyinje ore bya COVID-19 mbya tete kula leso mochuli o1 imya enseri ya China
ugatirubania nsengi ma 2019 na togosoa 2020 andaka hivi biashara bio biachakire bia 3-4 months later a covid a pandemic ya tokiro ulimwengu ngima andaka enchera kialete ogotenge chibu ime biashara biao njia tu affected buna ekero kia curfew tuabwate obokongusa no bukoigora na kufunga kera twakayoire saa 2 twafunga saa 1 ikatwafungira bono njia tweto bokongu biashara bika reduce zake ntwachikonyora vitoki buna twakanyore koro the previous igo na botore merati lakini naende kororanga eri kafi yaru setugo ande biashara bya jakiri kwera national ngwe kikiria covid yarenge mbesa na mkaba ndombate betu moenda kinyozi mogingere nza kuna motuo if possible gingera koru nyumba goseki obote bwengo arengo konge sana nja betu boy lakini nende tuatebe tunga once kwa customer care akide obeke mask kwa beke mask you sanitize your hands na tuagendera to abange bangete goje kenyonsi ko kugingero tochokole nseme yentanga ni maite ebyasara bigochaka ngwetera bireme chande menge ogochikoigora customers mbali gocha tuliwekera ni bitoki biryoganeti andaka yabuna Robin ngelikyara ko moyo pandemic yachire customers mbayo chibeso bete nechi nyinge kurende ukoigora kera lituko tuli goseka mpaka rogwa ikira igezo ngelikyara ko moyo ikiango ngomoyo ngelinga bantu mbari ko mispi kotacha se biashara nkonyora tu arenga abantu bagocha lakini barenge abakage kuba the previous igo bono engomoyo na murabana begas na barabu nyora ngamba bwato moyo bo koregas ekikyamanya ko ngomoyo bo koregas bia mono omwancho morigerio yamekaine buna Robin oyo bwate biashara bikainde buna Mary Jerry Barber Shop ebiashara byakinira sobwange sana aiga sensemo ya Acacia Plaza ngogingera vale mbabwate services cyaba subati ngosi bibara amagoro ngosi bibara okoboko yata no twara chinga kina bogo taraiga orore na kibanya lirego kina buna Mary Jerry Barber Shop obasire niso ibiashara bigo chaka leto buna Ndizi TV no kone kibune biashara bigo chaka nko vireta tole sori kwanyara ko birigere na kwanyara ko bisira na kwanyoromo yona ki kuise gwetoma na bogo chake biashara obigende no ikelia ngeli yao yakira lituko omwanje bete ndo mutimo komo keigo tokoirana twende kwa manya mangigoro mo riberi o Mary Jerry Barber Shop na kibono bagendereire 2020 yelire 2021 yelire yatole mwaka o 2022 na igana Esabari bono inkibarengereti ko chimotwaiga tosuka Ndizi TV ubwansu bwumugusi Ndizi TV ubwansu bwumugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onjore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomugusi omwanje balembe yamana swana kureta seni kya Ndizi TV aiga no obwansu uomugusi no murobero rasembeo no murobero bwe Esabari yo bonchole koretu na nche Ndemo Steven onye toto ikirja sesementa ngani kwanyara gusirie binte binge serito go wate Mr Robin Obiero oyore gatia bali bachagitie biasare bia Mary Jerry Barber Shop aiga sensemo ya Acacia kunene sensemo ya kabere tole okwa no mubwatani oye ime biasare bi agenda utebia mangi ure biasare bi buna byagenderere na sebya nyalire goika mbi ya mono madam roche smart yole asante sana alivyo wata yo manchombo ile Italia oningo na kibono ora iga ime Mary Jerry Barber Shop. Thank you. Njogoro kufili sobero omwancho Robin ya ngobono toshirikiane tena Robin kuna chika wateba na watu achagete biashara hivi nande ntorochenga matunda nara wikira wandiga ere yo mwancho muri ari keromo to konyara gusimeku konyara gwakina utwara matunda
abantu bakonyora egento baranyare konyora ekiya sengencho mutoyu no gwata amatunda kwende Phyllis ni maite biashara nto akwanire bite binge kare mwanyarite gochaka na kugenderera kode kare biashara bigenderete gokina ebite bikono ngugani kubire customers chiabire chinyinge andake inonchera kieri mubegete beko kare customer chigocha ngo kirenda muri buya elindanya rekura na ndenga kiendere ya kabiri. Okay, karo customer ya chire first service ngo chakara tole twa bona ibinyinye biro bya corona to chakara kurwari ba sanitize karaba ikire aba muraba tokorna baro ngo sanitize bale twagenderera karo agengeiro okoriru ngo boli warenga nkayegwa muchando renge usasa torenge from those views twanyoranga twachakira gukora kona ti correction gete of which tia mekire biashara beita abantu abange babyanchire services akarabo chi okoreka muntu gotebare nga enyewe mbia mogokora byagendera gotomoyo twagendera ko na those services ndega kinaro nanyarite gosanga n'abasani bane bagantebi etofauti nero rogati ye kinyozi ne baba shop uretse njye ndise baba shop na bondebi etofauti ye kinyozi ne baba shop nere. Okay, a papa shop nere more developed. Ne kinyozi okonyora ebintu mbire batabwate. Kinyozi you can do it no yangoro asore as in locals. Ne papa shop ngonyora ore mubwate more developed machines. Buna ekaro sterilize chi machine ntobwate sterilizer. Ekaro sterilize facial towels ntobwate facial yani towel sterilizer pia. Na there's other services na chichirororo like gokora facial, gokora manicure, gokora pedicure. Nebinte bindiko kara kwa gingero muntu wakore ngomo scrap wole banyaga tagete. Yeah. Abo tebye sobwa gare ime marriage baba shop services chirichonse bimo bwata omuntu uri kurete bonega inkina kina aranyora iga ime marriage baba shop. Okay. Asomo ancho matagerali nto bwate services. No mancho morigeri na. Mancho morigeri sorry. Once. Nto bwate okogingera. Okogingera tore ngokora tore styles, all styles for men na styles for ladies nto chibwate. Asoko eyinense moyo okogingera. After twakogingere onye gote tokora ru scrapping ngokora ruole. Onye gote tobe kwe machine ya steaming go steam wole. Kiach korosi skin ya open up ekarwa open iri holes ne steamer kwa mauchikobekeru mask yocho okonye skin ya ba tight ya chiko reduce those wrinkles chigo chicha mapema chiana ende icha were wajore ninja nalo seningi chaiga ote ba wrinkles na bakonyara korusi nyare komanya yes cha reduce those wrinkles ngo asa chiaba sbat ngo karatore ngo gingera tore chitukie chitwachirenga nani injira nere bawo takachiarenga nani bo nande tubate ata services like chi product injira tobegete mutwabu ekaro musbati atakire ngo mokorera tore egento to kora beautification like mokora wenere mono yes abwenere mono onye gatagete tomobekere foundation twamobekera ebintu mbe bakoroka chipons mate baba foundation ninjiri chenyomba choka injiri cheke aba mono the ladies into bwata so kwabekere foundation kwabekerwe chipons we have all types chipons ndubwata mafuta nanda yo gochikobeka korosiko so that obe cheki at that moment na ndengo kora tore lipsticks yes nimetege ntekia ngotekere neriguri kende gosikere kia kere standard stego longe bwate riguri kiyaye nakira kwa riguri ya charges kirimo bwate ino buna marriage baba shop ende moikiri cheka soma chenyo. Okay asoko gingera plain toko gingera 200 onye gotaite mpaka facial okomente mie yemo okoleru facial na okoleru na some massage yomotu weta nobosi then onye gotaite facial full ere 1500 but onye gotaite nus okoleru na 1000 yes pedicure
na manicure full ni 1000. Kama ni pedicure peke yake ni 500. Kanda kona cha kana ke ensemen tangani ndote ibanti kere mwale ucha kebya sali hivi imo jana bakoremere mu batatu babere semo yoko gingira no mesemo yaba subati like bone ge myaka 3 ene baadaye kaibona mo ikere in terms of abantu bali muri getema. Okay, still na watu bata au batatu asensemo yoko gingira mbabere na sensemo yoko manicure pedicure na scrapping no yomo, but we injeno mogaka ntobwate plan twaligirie nyombende tutaiteko we extend our business which is me yinandi nimete biashara byoko yingire bisera byaba subati konyara ko barosi buya ebine bintu bya ekerero bigo change na technology andake nubune biashara nje kimotmeka kwene kibuna muri utigara maiga ya technology, new styles are coming, new products are coming nchira kimotmeka kwene kibuna muri kutigara maiga. Okay, ntobwate site yetu asoko nyora toko view what is going on, mostly toko tumia online. Twamanya what is new, we also start that service in our product, in our kinyozi, apaba shop, sorry. So mostly we use online. There's another a customer chiche agoteving ante this style. Acheche nero nerase asisimi yae. Na mumoko yetumia oyo yetumire still nero yebekire in mind. So I introduced asomuntu ndenere. Nakambasi amikiro nyale koru Esabari abasaye go sabantu bali batete ucha biashara ebinyia nimete umwetero mugano no mwesomire ebinte binge mbose amikiro aruko chi Esabari utumike kamera ebi. Omwancho motegerere no mwancho morigereri kochake biashara no moyo okwerwa asara nero e faida nero anene gento gekogera abantu okonyora bairanire maiga se biashara ndiro konyora banyorire asara gete bakwo moyo lakini ekintete semia basaye ba minto na bali babwato moyo buchi kochake biashara nga be ready ase ti asara na se faida tochiko kwa moyo nga wachakire kia biashara nga kwanyorira asara yaya eo moyo kiagera karo kwa eo moyo ngonyorore kwachakire gukina ngora una bono intuliri ebiru corona ya so etentwaje ruchenga biashara ibimbi tokonyo bori tukana otebani no mugaka kono ngomoyo tigatogendere goikara boni gani ndocenga amatunda narororo wetera sobore mereri bori twatwarete na biashara binde bionse nabo bigo kwa kende to chikwa banga tindigo chakeke ostindigo chakeke aye omoyo chake biashara biri kwarengereiri nabo konyore faida nero nimete tore biashara imegatigati yo mochiobo songo esobo gatagati terigento kia raisi mono obwa meri ose competition nentindi sana isengenjo chibaba shop nechi nyingi andake no kiro tabigo ya competition imeyo mochiobo songo na kilimo utumeka wengine onye competition kia rorongo ikilimo ngeli ano yakira litu. Okay, okwamerera ni mbaka ko base biashara binde bensi nandeke ro kwamerera ni korororo nari okonyora umuntu labdo ikirari onyorira abantu mbara okirasore but bona ase intwe ti customer chite karato ko services chiko bairani ne karaba irani re ngoto taibare iga nigo yarenge iga eline karato achagete bona turu chi advice riba yarenge watwa riri tanga ni bona ntuna botogendere to change ko improve chi style koleta some products chitarengo ororo bona nakia ko ro konyora customer sabange baichirera ni buna boni ga baichirera ni iga yeah anake keroro mwana biashara onde bwensi ngotwarura amaroro mebya salevi emyaka eberega yakwere toto yakwera na ikeire ireke ibune biashara bya Mary Baba Shop tolo mako 2022 naligo chakire mbirengere likibili mbato makoyo na gochimutu igore biashara ebi. Okay, birangare libeto nonyene karato achagete twatebete nga after 2 years to igore branch ende of which nyasa otokonyire boni gango igora tore branch ende buna twabigeta amarorite buna twabigeta amarorite nyasa oyairaniri kochaka tutebo mutinyu ka bere iga uchamweli e branch ende ngo igora tore yeah.
ndake baraga niko baikera gwetere metandao ndake muri me metandao yake rero ese baranyale ko baikera. Yes, ntobwate website yaitu Mary Jerry, ntobwate ne email maryjerry@gmail.com na Facebook chinamba chaito njirororo ntobwate Mary Jerry pia kinyozi na ndo WhatsApp naro ntobwate aboko nyora turwe namba intangani 07 00 77 38 90 inamba yendora atanyole turu 07 27 57 86 36. Yeah. Turochi gokorenga na yo mari sabali bonsi bato ligirire somo ribwe bwe sabali yo bonjo liko rutu acha gite wikira boniga apa gusie so bwagale ngana yo muri gutumeke kamera eri nereri. Okay. Oko gani kwaito as Mary Jerry etoko bakaribisha mochiche mwensi nchumora mo toba services cheito ladies nchutoba rosio bosio ntobwate nonye chi product chira nyale ko bachiko bakonya ntobwate beautician yeito still nade nasomete igoro ye skin asomo nubweke jamore rotoko rokai dermatologist. Mara nyingi tuko hapa kusaidia watu ku take care of their skin. Tuko na products za kusaidia watu ku take care of their skins. Kuna watu unapata wako na problems za skin, maybe wako na acne, wako na pimples, wako na eczema. So tuko hapa kwa kusaidia issues kama hizo na pia normal skin care tu ya yenye nafaa kuwa nayo on a day to day. Tunakuanga na hizo products na pia tuna educate watu on how to take care of their skin basically. Ndio that's why tuko hapa. Langu la mwisho ni kwamba tuko Kisii Town, tuko hapa Robin Kinyozi. Mkikuwa na any issues za skin tafadhalini kujeni tuwasaidie consultation na pia products zetu ni bei nafuu na za kutumika na kila mtu. Karibuni nyote, tuko hapa kwa ajili yenu. Asanteni. Mbuya mwana singa kicheno mwato iraiga ime Mary Jerry Barber Shop mbuya mono sana. Thank you so much. Karibu always. Umanje muri abawate babuna kende gionse kebwato muchakano nkebwato mweli oye ne savari yetu yo bonchireli aiga no to wikiro muri street koria rero estwarenge ime Mary Jerry Barber Shop gotoka ime Acacia Plaza kibwa soire na bunya ko barora na ndo nyana ko ro bonchiri bagokora o Barber Shop na kiboli ayole ko manya services chiavo na kichire muna botambo mwancho muri tira Ndemo Steven tume na se weekend ko bwati memori bali bwe savari yo bonchireli. Ndizi TV Obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene nagokurengera chibiche chinkia nabwigo chinkeno nukukigima nabwogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu